pen holder ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, Payung 19, 20, ada 20. makanya mau cuma apa ini ya itu kan ikat rambut tabung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kawa, 12 kawa, 13 kawa, 14, 15, 16, 17, 17 aja nah. Transfernya ke rekening Kak. Kadang langsung sama Dana ke Dana. Shopee Pay ada juga. Shopee Pay ada. Sendok sasetnya ada 1, 2, 12 yang putih terang, warna terang, warna gelapnya ada 5. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ada 10 sendok sasetnya. Dompet Westback mini Oh itu anu kayak besep. Kumpulakannya dulu itu besep. tempelan HP ada 1 warna oranye, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ada 7 warna oranye, warna hijaunya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, ada 7, 9, 8, sama 8, 9, Tas kain yang lain ada. hijaunya ada 9. Oh ini ada 10. Yang mana? Jenis harus kayak ini kan? Nempel 1, 2, 3, 4, 5, 6, Yang di sana tuh contohnya yang di luar. 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 yang nempel. Ada 10. Jalan Kak. Nah ya, ya. Hijaunya ada 10. Putih ada 5. Ini kumpulakan itu Westback tuh kumpulakan ke ujung situ jadi nyaman kayak mau anunya jangan tergabung situ. 5, 6, 7, 8, 9. Sementara ada 9 yang warna putih.
meja kayak westback di belakang gitu polakan jadi nyaman memilih-milihnya. Ini tadi ada 6 jadinya. Kira siapa? Jam duit aku tuh dari toko lah 15.000. Ingatin lah 15 Aku kira di toko. kan pok tadi hitam. Bisa sampai. Tidak boleh. Dasar Solokan kan? pada Lewat seseorang. aku akan melihat aku aja. Ada lindung kan di sini. Jadi kira solokan. Muntah jadi. Gue nyata aja. Ngeliat payung ini nah, kalau sana menangis. Datangnya itu jaka pagi kan masih ada tenaga, siang ini. Kalau kayak gini dah sisa-sisa hancur. Ya aku tadi ngajak datang ini. Aku takkan kembali seperti dulu. Bahagia pulang. Sandal anak tuh ada masker Kadeda kayak di sini di toko sebutingnya di mana? di turunan sebelum irigasi ada toko apa ya tadinya toko murah kan pokoknya murah kayaknya lah tokonya di Iga Pangkas Rambut situ pulang Irigasi di sini kah? tinggi Sebelah kiri kah kanan? sebelah kanan dari sini. Dari sini sebelah kanan. Sebelum jembatan tuh kah? Ada pendidikannya Pangkas Rambut iya kok. Cabangnya ini juga kah? Apa enggak ada di toko tuh? Berarti toko di situ lah. tinggi berataan di situ dah sendal hitungi setiap macam tuh 10 buting. Nah, ada 10 jadinya. Nah. Belum ada coachnya tidak punya.
ini besar. Flashback yang Ini besar kayak satu set, jadi hitungi yang ukurannya apa kayak itu. Nah, ukuran yang ini kayak gitu sama ya. Ya Allah, itu hapus nanti tak pengantinnya tadi buatnya. flashback yang model kayak ini. Nah, di sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ada 10. Flashback 02 Dan 02 itu tuh sama lawan anunya itu. Jadi tulis anu aja pada kayak ini. Nah, yang ini nah motifnya ada 10 kayak gitu aja langsung aja. yang kayak ini motifnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ada 10. Buka kayak sebutin ini ya mandi dulu kan. Kayak yang tadi lah. Ini disusun. Kayaknya tadinya sudah kita hitung ya. Sunholder tadi 20 kan. Ya, 20. Sendok cat garpu 10. Apa ada lagi yang hijau ada jantung? Ada lagi habis deh. Ini yang sudah dihitung. Aduh, hai. Itu lain kan ya lawan yang anu. Dan itu lain. Lain. Kelihatan aja. Makanya bisa gelap. Motif kayak gini ada 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, ada 10. Dan double ruang pon-pon pink pantanya ada 3, birunya 3, coklat tuanya 3, hijaunya 3, lilaknya 3, sama coklat mudanya ada 3. Flashback yang motifnya kayak gini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ada 10. Jas hujan dewasa warna putih ada 5, 1, 2, 3, 4, 5. Yang warna pinknya ada 1, 2, 3, 4, 5. Ini motif ini yang besarnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ada 10. Ransel mini pink 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ada 10.
flashback yang ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ada 10. Flashback yang besarnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ada 10. Boxer pria hitam 1, 2, 3, 5, ada 10 yang hitam. Yang abu tua ada 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ada 10. Gigitan buah stroberi 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yang stroberi ada 10. Yang anggur ada 3, 4, 7, ada 10. Jedai jepit silang 2, 3, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ada 12. Payung lipat yang warna pink ada 3, kuningnya ada 2, biru malamnya ada 3, biru mudanya ada 3, ada 5. Totalnya jadi ada 15. Sama kan? Sama bawahnya aja lain. Jepitan motif kuda poni ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ada 10. Ya, putri duyung lah. Kupu-kupu. Motif putri duyung ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ada 10. Ini yang betul masih belang. Oke, akan aja. Jangan dikosongkan, aku bagus. Apa ini? Princess. Princessnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ada 10. Apa lagi yang belum? Kita payung belum di lagi. Belum di buka. Kita ini sudah hitung. Sudah. Kita coba payungnya. Awas kena.
Bagus aja guys. Jadi kan agak membuka beneran. Hati kepada ada yang punya anak. Yang bagus. Iya, ada legend sih. Kalau apa lah? Mabit loh. Sedikit Jepang ada penampak Jepang. Wah, masuk uang. Ada nang bahas kumul kana. Ada nang mulam enggak ada Pak. Kelihatan sama yang ini. Lain akan ke ujung situ. Samut bisa juga tuh. Tapi itu dari hubungan sama samutnya lah. Apa yang terakhir? Apa? Oh, pengkong ya. Nah, awak. Nah, oh ini nah. Mata. Nah, pakai di sini. Ininya nah. Gunting pang. Tapi ini kira kau terbukanya. Talinya. Los. Nah. Nah, ininya los nah, satu ada yang los nah. Nah, ini paling tinggi, bisa. Nah. Nah, ini paling tinggi. So. Nah, yang satu ini los. Jadi ada dua yang minus, yang satu los, yang ininya los, yang satu tadi sobek. Sudah? Yes. Oke, habis.